די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף ז', אונז האלט ביי די גמרא דף ו' עמוד ב', די גמרא הייבט זיך אן איתמר. אקעי, זאגט די הייליגע גמרא, איתמר, שתי חצירות זו למעלה מזו, איז דא צוויי חצירות וואס זענען געבויט איינס איז העכער פון די אנדערע, איינס איז איינס איז העכער איינס איז אויף אזא בארג, און זיי דארפן דאך בויען א מחיצה צו מונע זיין די היזק ראיה, איז אמר רב האט רב געזאגט, אמר רב הונא האט רב הונא געזאגט, תחתון בונה מכנגדו ועולה, ועליון בונה מכנגדו. וואס טייטש איז, ער זאגט אז מען בונה מכנגדו ועולה, וואס טייטש איז אז די די אונטערשטע בויט פון אונטן די מחיצה פון אונטן און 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 ביז די קרקע פון די עליון, ביז די קרקע פון די עליון, רש"י מסביר די עליון דארף נישט מסייע זיין נאר די חוב פון די עליון הייבט זיך אן פון די הייט פון זיין קרקע, סאו ער דארף נישט מסייע זיין די חלק מיט די מיט די מיט די הפסדים מיט די מיט די קאסט וואס ס'קאסט פאר די חצר התחתון, ועליון. איז בונה מכנגדו ועולה, און דער עליון בויט צוזאמען מיט יענעם, ווייל דאס ווייל יענער קען דאך אריינזען ביי אים, איז די חלק וואס וואס הייבט זיך אן פון די עליון, דאס בויט ער בשותפות מיט יענעם צוזאמען. חסדא אמר, עליון מסייע מלמטה בונה, למעשה, וויבאלד למעשה ער דארף בויען די מחיצה, כדי עס זאל קענען זיין א מחיצה דארף מען עס בויען פון אונטן, איז דארף שוין יא צוהעלפן, שאלה איז כאילו ווי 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 ווייט דיסטריביוט מען דא די חיוב. אקעי, תניא כוותיה דרב חסדא, שתי חצירות זו למעלה מזו, לא יאמר העליון הריני בונה מכנגדי ועולה, אלא מסייע מלמטה ובונה. זאגט די ברייתא, אם היתה חצירו למעלה מגגו של חברו, אינו זקוק לו, דארף דער בעל חצר בכלל נישט מאכן קיין מחיצה, אזוי האבן מיר פריער געלערנט, ווייל ס'איז נישט דא בדרך כלל קיין היזק ראיה פאר א דאך. שוין, זאגט די הייליגע גמרא. הנהו בי תרי, ס'איז געווען א מעשה פון צוויי מענטשן, דהוו דיירי, און רש"י מסביר אז עס איז געווען צוויי ברודערס וואס האבן זיך צוטיילט אין א הויז, טייטש טאטע געהאט א הויז, און טאטע געהאט א הויז וואס האט געהאט צוויי שטאק, יא וואס איז גאנץ א רעיר זאך בימי חזל, ס'איז נישט די טיפיקעל זאך, די טיפיקעל הויז האט נאר איין שטאק, און וועגן דעם טאקע די טיפיקעל הויז אין חזל איז נישט גענוג צו קענען צו קענען, ס'איז נישט געווען אזא מושג א מענטש האט געוואוינט אויף צוויי שטאק בדרך כלל, כ'מיין ס'איז געווען אזא זאך אבער כ'זאג בדרך כלל האט מען געוואוינט אויף איין שטאק, און וועגן דעם טאקע נישט געווען גענוג פלאץ אין א הויז, מילא האט מען געטון אסאך תשמישים אין די חצר, דאס האבן מיר געהאט אנפאנג פון די פרק, יא, איז אבער אבער אמאל געווען א מענטש האט געהאט א בית ועליה, טאטע האט געהאט א בית ועליה, איז. איז בעיסיקלי די די צוויי ברודערס האבן געירשנט די טאטע און די צוויי ברודערס האבן זיך צוטיילט יא, און ער גענומען די אויבערשטע דירה און ער גענומען די אונטערשטע דירה יא, איז רש"י לכאורה מיינט רש"י לאו דווקא, רש"י געבט נאר א דוגמא לדבר, כ'מיין ס'איז פונקט אז עס זיין צוויי שותפים יא, אבער רש"י געבט א דוגמא לדבר, כ'ווייס נישט פארוואס רש"י דארף דווקא געבן די דוגמא, על כל פנים ס'דא מפרשים וואס וועלן מסביר זיין הסברים, על כל פנים, והני בי תרי דהוו דיירי. חד הוה דיירי עילאה און חד הוה דיירי תתאה, און איינער האט געוואוינט אין די אונטערשטע דירה. איז די מעשה געשען איז אז אידחס תתאה, די די אונטערשטע דירה האט אנגעפאנגען איינצוזינקען, איינצוזינקען אין אין די אין די ערד, ס'האט אנגעפאנגען איינצוזינקען, און איז בעיסיקלי און די אויבערשטע איז אנגעפאנגען מער אראפצוקומען יא, איז און ביז ביז די. דער פון די אונטערשטע דירה האט שוין נישט אז אז ער האט נישט געקענט אפילו ער האט נישט געקענט אריינגיין אין זיין דירה נאר ווען ער האט זיך אזוי איינגעבויגן יא ער האט זיך אזוי איינגעבויגן אמר ליה תתאה לעילאה האט דער אונטערשטער געזאגט פאר די אויבערשטע תא ונבנהו גיי און לאמיר גיין איך וויל צעווארפן די גאנצע בנין און בויען א נייע כדי איך זאל קענען וואוינען אין מיין דירה ווייל דער אויבערשטער קען וואוינען ווייל דער אויבערשטער איז פשוט מער אראפגעקומען אונטן. אמר ליה האט אים געזאגט די עליון געזאגט איך האלט נישט דערביי, אנא שפיר כדאידנא, איך וואוין זייער גוט אין מיין הויז, וואס גייט מיך אן, בין איך אביסל נידריגער יעצט, און מיין הויז איז נישט געווארן ניזוק פון דעם וואס דער בנין איז שוקע, יא, און ממילא איך דארף נישט יעצט בויען קיין נייע הויז. אמר ליה האט דער תחתון געזאגט פאר די פאר די פאר די פאר די בעל התחתון געזאגט פאר די עליון, איסתרי אנא ואיבנהו, אז בסדר, איך, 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 ווייסטו וואס, דו זאגסט דאך אז וואס האסטו פון די גאנצע זאך, אין הכי נמי, איך גיי דיר נישט בעטן צו דארפן, צו דארפן, צו דארפן ביישטייערן צו זיין פארט פון די קאסט, איך וועל צוווארפן די גאנצע בנין, ווייל איך בין דער וואס האט די נעסעסיטי, דו האסט נישט, דו האסט נישט די ניד, יא, און איך וועל בויען מיין אייגענע, איך וועל נישט, איך וועל דיך נישט תובע זיין זאלסט משתתף זיין די הוצאות. אמר האט דער אויבערשטער געזאגט, ניין, לית לי דוכתא למידר בה, איך האב נישט וואו צו וואוינען אינצווישן, איך הער, בסדר, אקעי, שכוח אז דו גייסט נישט נעמען פון די הוצאות, איך פארשטיי, איך וועל, אבער וואו וועל איך וואוינען אין ביטווין? הביא לך ווען אין between, וואלסטו מיך אראפגעווארפן פון די הויז. אמר ליה, האט דער אונטערשטער געזאגט, אנא אוגר לך דוכתא, איך וועל דיר פארדינגען א פלאץ, וואס איז די פראבלעם, איך וועל דיר פארדינגען א פלאץ, איך וועל פארדינגען א מאטעל, א האטעל, און דאס קען דארט זיין. אמר ליה, האט דער אויבערשטער געזאגט, לא טרחנא, איך האלט נישט דערביי, איך האלט דיך נישט ביים מטריח זיין, דאס איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א headache, די אריבער move ן פון איין פלאץ צו א צווייטע פלאץ, ס'איז א טרחה אויף מיך און איך האלט עס נישט ביים טון, יא, איז, איז, האט דער אונטערשטער געזאגט פאר די אויבערשטע, לא קמסדר לי, איך קען נישט בכלל וואוינען אין מיין דירה, יא, איך קען נישט אפילו אריינגיין אין מיין דירה, יא, וואס, וואס, איך מיין, אויף דעם ענטפערט ער אים צוריק, שפק כרסך, יא, שפק כרסך, רש"י זאגט ס'מיינט זאגן, גיי בייג דיך איין דיין קומה ביז דיין בויך, יא, אזוי ווי קריך אריין אין דיין הויז, ס'איז א פראבלעם, שפק כרסך, שפק כרסך, ופוק, אזוי וועסטו ארויסגיין פון די הויז, שפק כרסך ועל, שפק כרסך ופוק. קיצור, די עיקר point איז אז ס'איז זייער שיין ווי די גמרא לייגט אראפ אזוי ווי די שמועס, אבער די point איז דאס איז געקומען א שאלה פאר רב חמא, רב חמא איז די פיפטע דור פון אמוראים אין בבל, פערטע פיפטע דור פון אמוראים אין בבל, און בעצם וואס מ'גייט דא האבן אין די גמרא א קובץ פון אביסל פסקים פון רב חמא, איז בעצם רב חמא איז געקומען די שאלה פון רב חמא, און די שאלה איז געווען צו די אויבערשטער האט א טענה, די אונטערשטע האט א טענה פאר די אויבערשטער אז איך גיי דיר, איך באצאל דיר די האטעל, איך באצאל דיר אלעס, צו יענער קען איך אלעס טענה'ן ס'איז א טירחה און איך האלט נישט ביים ארויסגיין. האט רב חמא געזאגט בדינא קא מעכב, יא, אז די דין איז מיט די אויבערשטער, און ער קען מעכב זיין די אונטערשטע ער זאל נישט ווארפן די דירה. ער קען, די גמרא איז נישט מסביר, די מיני מימרות זענען מימרות וואס זענען, ס'איז דא אזא זאך אין law, אסאך מאל איז דא אזעלכע מימרות וואס ס'הייסט א chatty law, וואס איז טייטש אזוי ווי, וואס איז, ס'איז א משל, ס'איז א לשון, איך מיין ס'מיינט זאגן אזוי ווי, אזוי ווי די קאדי, יא, די קאדי איז די judge, די מוסלעמענישע judge, וואס איז דא אזעלכע, אזעלכע אמירות כלליות, אן אריין גיין אין די פרטי פרטים פון דעם, און נאכדעם דארף מען יעצט קומען און יעצט דארף מען אנפאנגען עס צו minimize ן, ס'איז נאר אזוי, נאר אזוי, דאס בעצם גייט די גמרא יעצט טון מיט די מימרא, אבער בעצם רב חמא זאגט אין א געוויסע מין וועג, ס'איז א, ס'איז זיכער רב חמא איז מער מיט א, מען זאגט א גאנצע צייט, מען זאגט א גאנצע צייט די voices, מען דארף א גאנצע צייט הערן אין די פרק וויאזוי מען קוקט אן שכינות ווי individuals וואס מען דארף טון מינימאלע זאכן מען זאל נישט intrude ן א צווייטן, צו מער ווי communal, ווי שותפים, יא, ווי א וועג וויאזוי מען לעבט א גוטע שכינות, אין א געוויסע וועג איז עס זייער אינדיווידואליסטישע בליק, יא, אזוי ווי כאילו איך קען זאגן I don't care about you, איך וואוין upstairs, און איך האב נאך אלס די upstairs איז דא, דאס אז דו האסט problems, איך דארף זיך נישט מטריח זיין מיט דיר, דאס איז דיין פראבלעם, דאס איז דאס איז בעצם די view פון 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 רב חמא וואס רב חמא פסק'נט אין דעם, פארשטייט זיך ס'דא אסאך פרטים און פרטי פרטים און ראשונים און זאכן, אבער איך רעד יעצט מער אין א ברייטערע אופן, אין א ברייטערע בליק, יא, ס'איז, איך try אסאך מאל צו מסביר זיין ווען מען נעמען אז ס'איז דא צוויי וועגן, ס'איז דא קודם כל ס'איז זייער וויכטיג מען לערנט א סוגיא, אז מען לערנט די ראשונים און מען לערנט וואס זענען מסביר די אלע סוגיות, אבער עס איז אויך וויכטיג א געוויסע נקודה צו reflect ן אביסל די סוגיא אויף זיך אליינס, און טראכטן וואס איז די broader picture וואס שטייט אין די סוגיא, יא, די וועג, און נאכדעם זעט מען אין א אנדערע אור וואס די ראשונים זאגן אויך אין די סוגיא, אבער זאג איך, אן אריינגיין אין פרטים, דא איז דא א געוויסע אינדיווידואליסטישע בליק אזוי ווי אויף די נושא פון שותפות, וואס דאס איז בעצם האב איך געזאגט א גאנצע צייט איז דא די balance צווישן די צוויי מיני וועגן יא וואס זיי אנצוקוקען יא, זיי האבן גערעדט אפילו אפילו סימבאלישערהייט האט מען געזען אין די גמרא כמה כמה אין די פתיחה צו די פרק יא האט מען געזען כמה וכמה די פתיחה וואס די גמרא גיבט צו די פרק כמה וכמה דוגמאות און מאדעלן פאר אזעלכע פאר אזעלכע מיני אופנים ווי צו וואוינען צוזאמען יא אפילו איך האב זייער ליב די דוגמא ווי ס'איז דא איין דוגמא פון א ווען מען בויט א וואנט צווישן צוויי שכנים בויט מען א גזית א גרויסע שטיין, אבער נאך א דוגמא מען בויט וואס איז א דוגמא פון א געוויסע סארט וועג ווי דאס איז די statue האב איך געשמועסט פון די שותפות אז דא וואוינען שותפים צוזאמען, נאך די אנדערע וועג צו בויען אזוי ווי אזוי ווי כפיסין צוויי האלבע ציגל און א טיט וואס איז מחבר, ס'איז צוויי individuals אבער ס'איז דא עפעס וואס איז מחבר צווישן די ביידע, איז אזוי ווי די מאדעלן אביסל וואס די וואס ס'איז דא כל מיני און ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז שווארץ און ווייס דאס איז די בעסטע, ס'איז דא אמאל וואס דאס גייט too much אויף די אופן too much אויף די אופן יא ס'דארף זיין א געוויסע balance in between א גאנצן צייט. ס'איז דא אייביג דא voices לכאן ולכאן, אזעלכע סארט מיני לשונות לכאן ולכאן. ס'איז א רש"י זאגט אז ס'איז צוויי ברידערס ווייל איינער האט א sentimental value, אז נישט וועט ער גיין וואוינען ערגעץ, בוי דיך א הויז ערגעץ אנדערש. ווער איז א בויען ערגעץ אנדערש? דער פון אונטן. ער האט עפעס א פלאץ צו בויען ערגעץ אנדערש? דער פון אונטן האט עפעס א פלאץ צו בויען ערגעץ אנדערש? טאמער ער האט געלט צו צאלן. האט ער א פלאץ צו בויען א הויז? יא יעדער מענטש וואס קען בויען א פלאץ. יעדער מענטש וואס קען יעדער מענטש וואס קען בויען א. די קרקע נישט קאסט אזויפיל. ווער זאגט דיך? דאס איז א גרויסע חידוש. אמאל געווען מער די בנין. ניין אמאל דא. טאמער האסט געלט צו צאלן. אמאל דא גענוג נאך מענטשן האבן נישט געקענט own ען א קרקע. פארוואס? אמאל געווען די קרקע צו קענען own ען קרקע וואס איז נישט פשוט. קרקע גייט אריבער אין נחלת אבותיו. וואס עפעס אז די שנעל זאלסטו מוותר זיין אויף די קרקע? קען זיין, איך זאג נאר, איך גלייב נישט אז דאס איז פשט. על כל פנים איז איז זעהן זיי די גמרא. והני מילי, די דין אז די עליון קען מסרב זיין די תחתון זאל בויען, איז נאר באופן דלא מטו כשירא, די באלקענעס פון די אויבערשטע קומען נישט אראפ, אראפ אונטן, יא, למטה מעשרה, ס'קומט נישט למטה מעשרה טפחים, אבל מטו כשירא למטה מעשרה, אויב ס'קומט אן ממש למטה מעשרה, ווי דער מאירי זאגט, דעמאלטס איז שוין נישט קיין שום דירה וואס וואוינט אונטן, יא, און פשט איז די דירה התחתונה איז משועבד צו די עליונים, די ראשונים זענען דן פארוואס איז משועבד אבער צו מ'רעדט בפירוש מ'האט זיך משעבד געווען, עס איז דא א נידון אין ראשונים די נושא, מ'וועט נישט אויסרעדן, אבער די point איז אז די די דירה די אבער דאס אלץ נאר וואס האט א שם דירה, פחות מעשרה האט נישט קיין שם דירה, אז האט נישט קיין שם דירה האט ער שוין נישט קיין שעבוד פאר די פאר די אויבערשטער יא, איז רשותא דידי, ס'איז זיין רשות, ממילא דו דארפסט אוועקנעמען דיינע קורות וואס איז אנגעקומען יעצט שוין ביי מיך יא, און ממילא קענסטו נישט טענה'ן אז וואס אז מיין דירה יעצט משועבד דיך צו מעמיד זיין אויף דעם א דירה, ווייל די שעבוד איז נאר דא ווען איך האב א דירה, ווען איך האב נישט קיין שום דירה, ביסט גערעכט. ביז 10 ווען ס'איז נאר ווען ס'איז ווען ס'איז מער ווי 10 טפחים אפילו ס'איז א דירה סרוחה איז א שם דירה יא, נו דאס איז געווען זיין טענה מילא ער זאגט דו קענסט נישט נארמאל אריינגיין קריך אריין קריך ארויס יא, אבער ווייניגער עשרה טפחים למטה מעשרה טפחים יא איז שוין דאס איז ער איז למטה מעשרה רשותא דידי און ממילא לא משעבד לך. דעם לייגט די גמרא צו והני מילי אז די עליון קען מסרב זיין צו דעם צו דעם אז די נישט נישט צו צולאזן צו ווארפן די בנין כל זמן ס'איז נישט אראפגעגאנגען די קורות למטה מעשרה איז נאר אויב לא אתניה גבי הדדי אז מ'האט זיך נישט אויסגענומען בפירוש אז אויב די אז אויב די בנין וועט איינזינקען וועט מען עס צוווארפן יא אבער טאמער עס איז געווען א הסכם אבל אתניה גבי הדדי טאמער מ'האט אפגעמאכט בפירוש איז דעמאלטס יא סתרו רבנן דעמאלטס קען מען יא צוווארפן און בויען א נייע די עליון קען נישט מסרב זיין ווייל דאס האט דאך געווען מתחילה האט מען זיך אויסגענומען יא די אמת איז אז. אז די רמב"ן רעדט אויס אז דאס איז א דין פשוט דאס, כלומר וואס איז דער חידוש? פארשטייט זיך אליינס אז מען האט אפגעמאכט, ער זאגט אז די עיקר נקודה וואס די גמרא ברענגט איז פאר די המשך, וואס די גמרא זאגט וכי אתניה בהדי הדדי אויב מען האט זיך יא אויסגענומען אז אויב די בנין איז שוקע יא, און מען רעדט יעצט באופן פארשטייט זיך רעדט מען אויס ווי די רבינו יונה און רשב"א רעדן אויס, באופן וואס מען האט נישט אוועקגעשטעלט קיין שיעור וויפיל אויב ס'איז שוקע קען מען, אויב מען האט אוועקגעשטעלט א שיעור איז עד כמה וויפיל ווען ס'איז by default ווען דאס איז די עיקר נקודה זאלן צוקומען, אוודאי מען רעדט אויס און מען רעדט אויס אבער וואס מען האט פריער אויסגערעדט. אבער די נקודה איז, ווען מ'האט אויסגערעדט אז וואס, אז אויב ס'גייט שוקע זיין וועט מען קענען איבערבויען די הויז, מילא קען דער בעל התחתון ארויסווארפן די בעל העליון און זאגן אנטשולדיגט מ'וויל יעצט, איך וויל יעצט בויען א הויז, איבערבויען די הויז. און איז אבער, אבער מ'האט, מ'האט אפגעמאכט די זאך אז מ'האט נישט אבער, מ'האט נישט אויסגערעדט אבער וויפיל מיינט שוקע זיין, כ'מיין ס'איז דאך דא levels וויפיל ס'קען, וויפיל ס'זינקט איין, עד כמה, וויפיל די שיעור ווען די בנין איז שוקע, וואס דאס איז שוין מחייב אז צו סותר זיין די בנין און איבערצובויען. אמרי רבנן קמיה דרבה משמיה דמזוטי בריה דרב נחמן, דא ברענגט מען ברענגט מען מימרות טייטש אזוי אונז האבן עוסק געווען אין די מימרות פון רב חמא און די גמרא גייט שפעטער ווייטער עוסק זיין אין מימרות פון רב חמא מיר זעהן אבער די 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 אבער די גמרא האקט אריין אינמיטן און ער ברענגט ער ברענגט אראפ פון א פריערדיגע רב נחמן איז די דריטע און די פערדע דור און פון די אמוראים אין בבל און דרך אגב זיי זענען אלע פון די זעלבע שטאט זענען אלע פון נהרדעא זיי אלע נהרדעאניסטן יא זיי אלע קומען פון נהרדעא. איז און נאר רב חמא שפעטער, איז די גמרא ברענגט אראפ פון פון פסקים פון רב נחמן וואס רב נחמן האט געזאגט אז וואס אז אסאך בכלל האט מען געזען אסאך פסקים פון רב נחמן אין די נושא פון שכינות און זאכן האבן שוין געהאט אסאך זעט אויס אז מ'האט שטארק עוסק געווען אין די סוגיות, איז אמרי רבנן קמיה דרבה משמיה דמזוטי בריה דרב נחמן, דאמר משמיה דרב נחמן וואס האט געזאגט אז וואס אז. אז די שיעור איז כאותו ששנינו, אזוי ווי אונז האבן געלערנט שפעטער אין דף צ"ח עמוד ב' אין די משנה, לגבי איינער איז זיך מקבל צו בויען א הויז פאר זיין חבר, און למעשה ער האט נישט אויסגענומען וויפיל די height פון דעם איז, איז די הלכה איז אז רומו כחצי אורכו וחצי רחבו, דאס הייסט אויב האט האט אויסגענומען די length און די ברייט אבער די height האט מען זיך נישט אויסגענומען, וויפיל די height, יא איך האב גענומען א דזשאב און האסט מיר מ'האט אפגעמאכט א פרייז א דזשאב 100,000 דאלער דו גייסט מיך אויפבויען א הויז, און מען האט קלאר אויסגערעדט די measurements פון די הויז, די לענג און די ברייט, אבער נישט אויסגענומען די height. יעצט דא א dispute, וויפיל בין איך מחויב דיר צוצושטעלן פאר די אפמאך וואס איז אפגעמאכט, וויפיל בין איך צוצושטעלן די height? אויף דעם זאגט מען אז די הלכה איז, ער לערנט זיך אפ אז די reasonable נארמאלע height איז האלב פון די האלב פון די פון די פון די לענג און די ברייט. וואס טייטש איז, למשל א הויז וואס איז לאנג 20 אמות און ס'איז ברייט 10 אמות, דארף מען בויען 15 אמות height, יא? אזוי דאס איז די שיעור, יא? איז פון ווי האבן חז"ל גענומען דארט אין די משנה די מביא, פון ווי האבן חז"ל גענומען די זאך, יא זייער שיין, ווי האבן חז"ל גענומען די נקודה אז די די reasonable height איז אייביג העלפט פון די העלפט פון די די שיעור פון די לענג און די ברייט, זיי האבן עס גענומען פון די היכל, די היכל איז דאך א דוגמא פון א פון א בית המקדש איז דאך א דוגמא פון א. פון א פון א בנין וואס איז געבויט מיט די ריכטיגע וועג, נישט נאר א בנין אפילו, איך וועל זאגן נאך מער, בית המקדש איז א דוגמא, וואס האט מען פריער געברענגט אפילו א מאדעל פאר שכינות, ווייל בית המקדש איז בעצם א דוגמא פון א הויז, ס'איז א הויז, ס'איז א הויז פון רבונו של עולם, רבונו של עולם וואוינט דארט, דער בית קודש הקדשים הייסט די חדר המיטות, אזוי זאגט רש"י, רש"י זאגט אין תנך אז די, אין צוויי פלעצער, אין שיר השירים און אויך אין אנדערע פלאץ, אז זאגט רש"י אז אז די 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 קודש הקדשים איז די חדר המיטות, יא, חדר המיטות פון כנסת ישראל מיט רבונו של עולם, יא, און דאס איז די בית, יא, די בית, די טראקלען פונעם אייבערשטן, און אין א געוויסע וועג זאגט מען, דארטן זעט מען די מאדעל, וואס די מאדעל דארטן, ביי בית המקדש הראשון זעט מען דאך אין פסוקים אין מלכים, זעט מען דאך אז די לענג איז געווען 40 אמה, די ברייט איז געווען 20 אמה, און די הייכקייט איז געווען 30 אמה, וואס דאס בעצם איז די וואס די לענג און די ברייט צוזאמען, אז מען זאגט מען האט 40 plus 20, יא איז 60, און האלב פון 60 איז 30, און ממילא דארט איז דאס די archetype אזוי ווי אויף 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 די measurement פון height וואס דארף וואס וואס איז וואס איז וואס איז טאמער מ'האט נישט אויסגענומען א געוויסע שיעור זאגט מען דאס איז די reasonable height וואס דארף זיין אין א בנין, יא, איז איז על כל פנים איז איך האלט ס'ליגט אין דעם, כ'זאג די נקודה אז מ'לערנט, איך לערן זיך אונטער פון מיין חבר א הויז, זעט מען פון די בית המקדש, דאס ווייזט ווייטער די נקודה ווי זיי view ען די בית המקדש, נישט ווי סתם עפעס א פלאץ פון א ווייסט אזוי ווי להבדיל אזוי ווי, כ'מיין כ'מיין נישט להבדיל, נישט אזוי א פלאץ פון סתם מ'קומט דאווענען עפעס א גאט, מ' view ט עס ווי א הויז, מ'קוקט עס אן ווי א הויז, ס'דא א הויז, ס'דא וועגן דעם איז דא א שולחן, וואס דא לחם, און ס'דא א מנורה, וואס איז דאס דאס איז מאיר די הויז, יא, און די אלע זאכן זענען בעצם א דוגמא פון א הויז, די הויז פון גאט, יא, די בית השם, די בית השם, אבער ס'איז א הויז, ס'איז א בית, ס'איז א בית, הויז, ס'איז נישט, ס'איז נישט עפעס א, עפעס א אנדערע סארט מין זאך, ניין, דאס איז א הויז, און מען, זאג איך, עד כדי כך, רש"י רופט אן די קודש קדשים די חדר המיטות, יא, און דעם האב איך געזאגט, ווען אימער ס'איז שייכות צו אונזער סוגיא, ווען מ'מאכט א מחיצה, וויאזוי ווען מ'וואוינט אין א הויז איז דא א מחיצה, וויאזוי עס אנצוקוקען, יא. ווייל דאס איז די view וואס זיי קוקן עס אן, אבער איך מיין אז דאס קען מען אויך זען פון די משנה אליינס, אז די משנה זאגט אז וואס? אז אז די שיעור פון זיך אונטערנעמען צו צוצושטעלן די height פון א הויז לערנט זיך אפ פון די height פון די היכל, קיינער וואלט נישט געטראכט היינט אז דאס איז א פון דארט זאל מען עס אפלערנען, איך האלט אז דאס ווייזט אויף א געוויסע view ווי זיי קוקן אן די בית המקדש. על כל פנים, אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ליה רבה, לא אמרינן לכו דלא תיתלו בי בוקה וסריקה בר' נחמן, כ'האב ענק נישט געזאגט אז ענק זאלן נישט תולה זיין קיין דברי ריק וואס זענען, רש"י זאגט רש"י זאגט דא בוקה וסריקה, זאגט רש"י אין עבודה זרה, דף ל"ז עמוד ב', זאגט רש"י בוקה מיינט כדים, סריקה מיינט ליידיגע כדים, משל לדברים ריקים שאין בהם טעם. קיצור, ער זאגט אוודאי דאס איז נישט געווען די מימרא פון ר' נחמן, ער האלט אז ס'איז נישט ריכטיג, נאר וואס דען, וואס דען האט ר' נחמן געזאגט, הכי אמר ר' נחמן, אז די שיעור איז כל זמן וואס די תחתון קען וואוינען אין די הויז כי דיירי בי אינשי ווי נערמאלע מענטשן וואוינען, און ער דארף זיך נישט איינבייגן, איז דעמאלטס דעמאלטס קען ער נאכנישט פאדערן אז מען זאל גיין צוווארפן די בנין. יעצט פארשטייט זיך די גמרא איז אבער נישט גענוג, וכמה, נו און וויפיל איז טאקע דאס? אמר רב הונא בריה דרב יהושע כי היכי דעייל סריסא דמחוזא, אז כל זמן א מענטש קען אריינגיין אין זיין הויז ווען ער קען נאך, ווען ער האט, ווען אמאליגע צייטן מען טראגט אזא, ער טראגט זיין פעקל אויפן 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 קאפ, אויפן קאפ פלעגט מען טראגן די פעקל, יא. דער רמב"ם איז אזוי מסביר די ציור פון די גמרא, דער רמב"ם הלכות שכינה פרק ד' הלכה ז', און דער רבינו גרשון אויך, און איך מיין און דער רמב"ם זאגט ווען מ'טראגט אויפן קאפ, און דער רבינו גרשון זאגט מ'טראגט אויפן אקסל, but על כל פנים, און מ'טראגט אזא חבילה פון אזעלכע לאנגע קנים, סריסא דמחוזא, וואס מ'האט יעדע איינער, די גמרא זאגט סריסא דמחוזא, די עולם האט עס געקענט יעצט, אונז ווייסן נישט פונקטליך וואס דער שיעור איז, אבער דאס איז די שיעור וואס מ'האט דעמאלטס געקענט, איז טאמער א מענטש קען עס טון אן דעם וואס זאל נישט אריינהאקן אין די תקרת הבית, דאס איז די height וואס וואס אויב ס'איז שוין געווארן ווייניגער ווי די height, דעמאלטס קען שוין די עליון, קען שוין די תחתון כופה זיין דעם עליון צו צוווארפן די הויז, יא, און די בויען א נייע הויז. ברענגט די גמרא נאך א מעשה, וואס ווי געזאגט די גמרא גייט דא מיט א פסקה פון רב חמא, איז ברענגט די גמרא נאך א מעשה, ההוא גברא ס'איז געווען א מענטש, דהוה בני אשיתא אחורי כווי דחבריה, וואס ער האט געבויט א וואנט, ס'טייטש אזוי, ס'איז געווען א חבר וואס האט געהאט געהאט א הויז און געהאט פענסטערס, יא, און ער איז געגאנגען, ער האט געבויט א וואנט, ער האט געבויט א וואנט אין זיין רשות, יא, typical בארא פארק אזוי ווי דו זאגסט, ער האט געבויט א וואנט אין זיין רשות, און בעצם וואס איז געשען איז, ער האט נישט מרחיק געווען ד' אמות, וואס בעצם האט ער פארדעקט יענעמ'ס יענעמ'ס פענסטער, יא, יענעמ'ס פענסטער, און און דאס דאס איז בעצם. באמת אזוי, באמת די דין, די דין. די דין פון מרחיק זיין מן החלונות האט מען שוין געהאט א בית עמוד בית ווער ס'געדענקט יא אונז האבן געהאט דעמאלטס איז דעמאלטס איז דאס די משנה שפעטער דף כ"ב די משנה שפעטער דף כ"ב עמוד א' שטייט דארט אז וואס החלונות מכנגדן ד' אמות אז מען דארף מרחיק זיין פון די חלונות ד' אמות א מענטש האט חלונות דארפסטו מרחיק זיין ד' אמות דו קענסט נישט פארדעקן. דו קענסט נישט פארדעקן, דו קענסט נישט פארדעקן זיין אור, דו קענסט נישט פארדעקן זיין לעכטיגקייט, יא? יעצט באמת די גמרא דבית דבית האט געזאגט אז לכאורה פון דא איז א ראיה היזק קריאת שמע, די גמרא האט געזאגט אז היזקא דבית שאני, דעמאלטס, און די גמרא זאגט אז די די גמרא ברענגט דארט אראפ א ברייתא, די ברייתא איז מסביר אז מ'האט געהאט אויך די בית און בית, אז די געדאנק פון נישט בויען א וואנט אין די ד' אמות פון יענעמ'ס כותל איז כדי שלא יאפיל עליו, יא, כדי שלא יאפיל עליו אז זאל נישט פארטונקעלען פאר אים, יא. יעצט די דין איז זייער א חשוב'ע דין, דאס גייט די גמרא יעצט עוסק זיין אביסל מער פרטים אין די דין, יא. די דין איז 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 אויכעט אין די אין די Roman law איז עס אויך זייער א famous דין עד היום הזה איז איז די דין, איך זאג פארשטייט זיך פרטי פרטים מיט דעם איז זיך משתנה אין יעדע פלאץ אין יעדע מדינה די הלכות פון דעם, אבער די הלכה וואס מ'זעט דא אין חזל איז אין די Latin וועג עס ווערט אנגערופן הייסט עס altius non tolendo דאס מיינט די right to build higher and obstruct the neighbor's light or the right to prevent such a thing, יא דאס איז די דאס איז א רעכט וואס איז אנגענומען אין די law אויך, דאס איז א רעכט וואס חזל געבן זייער שטארק די רעכט אז אז נישט צו פארטונקעלען, נישט די right to prevent אז איינער זאל פארטונקעלען דיין אור, יא וואס שטייט זיך מ'דארף רעדן דערפון און זען פונקטליך פון ווי קומט די רעכט, מ'דארף עס קענען מער מעמיק זיין און מרחיב זיין, מ'וועט באלד רעדן דערפון, אבער איך זאג נאר דאס איז געווען א זאך וואס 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 איז געווען א זאך וואס איז געווען אנגענומען דעמאלטס אויך אין די וועלט און עד היום הזה, ס'איז א געוויסע רעכט, ס'איז א געוויסע רעכט. און מ'דארף עס קענען מסביר זיין וויאזוי וויאזוי די הלכה פארשטייט יא, וואס די הלכה פארשטייט יא, פון ווי וואס די וואס די שורש פון די רעכט יא, וואס די שורש פון די רעכט יא, על כל פנים איז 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 די מעשה געווען אזוי, דער מענטש האט געבויט בנה אשיתא, ער האט געבויט א וואנט אחורי קבא דחבריה, און מאחורי די פענסטער פון די חבר, און איז נישט מרחיק געווען ד' אמות, אמר ליה, האט דער בעל הבית געזאגט פאר דער בעל הכותל, קא מאפלת עלי, דו פארטונקלסט מיך, פארטונקלסט מיין הויז, יא, פארטונקלסט מיך, יא, איז, דו פארטונקלסט מיך, איז, האט ער אים געזאגט, אמר ליה, סכלינא לך הכי, אז איך וועל דיך, איך וועל דיך פארשטאפן די פענסטערס מיט שטיינער, יא, ועבידנא לך קבא לעיל מאשיתא, איך וועל דיר בויען פענסטערס, העכערע פענסטערס, העכער פון מיין וואנט, אזוי וועט עס נישט, וועט דארט נישט ווערן באדעקט דיינע, דיינע חלונות. און היינט וועט ער געמיינט זאגן ער וועט אים באצאלן, ס'איז זייער ענליך צו די פריערדיגע מעשה, יא. אמר ליה האט אים בעל הבית געזאגט, איך האלט נישט דערביי, ווייל אויב דו גייסט גיין מאכן יעצט נייע פענסטערס אין מיין existing וואנט, איז קא מרעי ליה לאשיתא, מיט דעם שאקלסטו אויף די יסודות פון די וואנט, יא, און ס'מאכט שוואכער די וואנט, אזוי האבן שוין נעכטן געהאט די געדאנק, יא, איז ממילא האלט איך נישט דערביי, ממילא זאג איך, פיץ אפ פון דא, דו האסט נישט קיין רעכט צו מאכן די וואנט. אמר ליה האט דער בעל הבית געזאגט, האט ער אים צוריק געענטפערט, דער בעל הכותל, סתרנא לך לאשיתא, איך וועל צעווארפן דיין וואנט פון אויבן, ועד דוכתא דקבא בנינא לך, און איך וועל דיך בויען ביז די פלאצן די פענסטערס, און איך וועל דיר בויען פון דארט, איך וועל דיר בויען א נייע וואנט, דינא לך קבא בבנינא לעיל מאשיתא, איך וועל דיר מאכן פענסטערס העכער מיין וואנט. אמר ליה האט ער געזאגט ניין, אשיתא דמתתאי עתיקא מלעיל חדלתא לא קיימא, א וואנט וואס א חלק פון די וואנט איז די אלט און א חלק פון וואנט איז ניי האלט זיך נישט, און ממילא טיט החדש ווערט נישט נידריג יפה מיט די טיט הישן, און ממילא איז ווען איך אלט בין איך נישט מסכים. אמר ליה האט ער געזאגט okay בסדר סתרינא לך עד לארעא, איך וועל דיר סותר זיין ביז די ערד וועל איך סותר זיין, ובנינא לך, דיר בויען א נייע גאנצע נייע וואנט, ועבידנא לך קבא בגואי, איך וועל מאכן פענסטערלעך אינעווענדיג, so וואס איז דיין פראבלעם יעצט, וואס איז יעצט דיין פראבלעם? אמר ליה זאגט ער אים ניין, חדא אשיתא חדלתא בכולה ביתא עתיקא לא קיימא. א גאנצע נייע וואנט ווען אלע אנדערע ווענט זענען אלטע וואנט האלט זיך נישט עכט אין א הויז. אמר ליה סתרינא לך כולה ביתא איך וועל צוווארפן די גאנצע הויז. ובנינא לך קבא בבנינא און איך וועל בויען א נייע און איך וועל בויען נייע פענסטערס. אמר ליה ליתא דוכתא למידר אבער איך האב נישט ווי צו וואוינען. אמר ליה אגרינא לך דוכתא יא. ממש א טיפש דער מענטש האט נישט ווי צו וואוינען. וואוין אביסל איז ער טראכט אזוי א קליינע ער טראכט לקצר טווח יא, גיי ארויס אפאר חדשים יענער בויט דיך איבער די גאנצע הויז ווי שוטה ווי דו ביסט אבער אזוי איז ער נו, אסאך מאל מענטשן ווען ליגן אזוי אין זייער קליינע אין זייער קליינע ווי זאגט אזוי suitcase וואס זיי האבן און ער קען נישט ארויסגיין פון דארט ער גייט נישט ארויס פון מצרים דער. די גמרא געבט אים אבער רעכט. אוודאי, למעשה אין זיין קאפ האט ער רעכט, יא, אבער איך זאג נאר, די point איז נאר נעבעך. ער טראכט, ער טראכט קליין, ווייל דער מענטש טראכט, ער טראכט קליין, ער טראכט אזוי קליין אלעס, יא. Okay, אמר ליה אגרינא לך דוכתא, אמר ליה, אמר ליה לא טרחנא, איך וויל נישט מטריח זיין. אמר רב חמא בדין קא מעכב, בדין קא מעכב. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט פרעגט די גמרא, היינו הך, היינו הך, און די גמרא איז א מורא'דיגע זאך, די גמרא איז, איז, דאס הייסט נאך. די גמרא זאגט היינו הך, די גמרא גייט ענטפערן א תירוץ, און וואס איז די חידוש איז אז עפשטיין איינער פון די גרויסע חכמים אויף גמרא, דאס הייסט אין זיין ספר מבוא לספרות האמוראים, איז עפשטיין טענה'ט אז מען זעט פון די גמרא א מורא'דיגע זאך, מען זעט פון די גמרא אז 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 ממש מען רעדט דאך יעצט פון רבי חמא וואס איז די פיפטע דור פון אמוראים, וואס טייטש איז אז אין די זעקסטע דור פון אמוראים, זעקסטע זיבעטע דור וואס דאס איז בעצם די צייט וואס די גמרא ווערט בעצם געמאכט. האט מען שוין כאילו געהאט גמרות פון רב חמא, מען פרעגט וואס האט רב חמא געדארפט לערנען, ווייל די קשיא איז דאך נישט אויף, די ריטב"א זאגט דאך דא, די קשיא איז דאך נישט אז אויף רב חמא אליינס, וואס איז די קשיא אויף רב חמא אליינס? ס'איז געווען צוויי מאל די מעשה, וואס ווילסטו פון רב חמא? נאר וואס דען זאגט ער, די קשיא איז אויף די אויף דעם אז אז כאילו אז מ'האט עס גע'עדיט אראפגעשריבן ביידע זאכן, סאו אין אנדערע כ'מיין נישט דווקא אראפגעשריבן, מ'האט אראפגעשריבן, נאר וואס דען, כ'מיין צו זאגן, כ'מיין צו זאגן, איין, קען זיין שטילע מינוט, כ'מיין צו זאגן אז וואס אז מ'האט, אבער אויף דעם שטייט אז וואס אז אין די פיפטע דור פון אמוראים די נעקסטע דור שוין האט שוין כאילו עוסק געווען, ס'איז שוין געווען גמרות רב חמא, די גמרות רב חמא, מען פרעגט מיין קשיא, פארשטיי נישט, דא שטייט דאך אזוי, יא, און פארוואס האט מען געדארפט עס איבער'חזר'ן, ס'איז נישט נאר זיי זענען עוסק אין די משנתם פון די תנאים, נישט זיי זענען עוסק סתם אין הלכה, זיי זענען עוסק אין גמרות פון אמוראים שוין, דאס איז א זייער א שיינע ראיה וואס מ'זעט דא אין די גמרא. אקעי, אויף דעם זאגט די גמרא. זאגט די גמרא היינו הך ותו למה לי אמר הא קא משמע לן דאף על גב דלא משתמש אלא לטיבנא ובי ציבעא בעלמא אז דאס לאזט ער אונז הערן די צווייטע מעשה, די צווייטע מעשה איז א חידוש אפילו לאמיר זאגן אז דער בעל הבית פארנוצט זיך נישט אין די הויז צו וואוינען ממש דארט ער נוצט עס מער פאר זיין storage פאר תבן ועצים נאך אלץ קען ער טענה'ן איך וויל נישט מפנה זיין מיין תבן ועצים איך וויל נישט גיין צו און איך וויל נישט דארפן גיין צו א נייע פלאץ פארשטייט זיך אליינס אז דאס איז ממש נישט מרומז אין די מעשה, די ריטב"א, די ריטב"א, די ריטב"א, די ריטב"א עד כדי כך, די צווייטע, די ריטב"א זאגט עד כדי כך אז מען מוז זאגן אז די גמרא האט געוואוסט, אז די גמרא האט געוואוסט בקבלה אזוי איז געווען די מעשה, אבער כפשוטו דאס איז ממש מדרש, אזוי ווי מען מאכט מדרש אויף די משנה, מאכט מען מדרש אויף ר' חמא, דאס איז גוט ארויסברענגען אז איינמאל ס'ווערט שוין א גמרא, איינמאל ס'איז relevant פאר אונז צו לערנען נאכאמאל די מעשה, צו זאגן דאס איז די חידוש, ס'איז אזוי ווי א דרוש, יא, אבער דאס איז נישט, דאס איז נישט, זעט נישט אויס דאס איז די מעשה פון ר' חמא, יא, אבער אזוי ווי די גמרא טוט צו די משנה. אזוי מען טוט צו די ווערטער פון די פריערדיגע אמוראים רב און שמואל, די חידוש איז אז מען טוט עס אויך צו א דור צוויי שפעטער, די רגע, אזוי ווי נפתלי האט פריער געזאגט, האט אריינגעהאקט פארדעם, אבער די עצם, איינמאל ס'איז געווארן אזוי ווי canonized אזעלכע ווערטער, איז בעצם דרש'נט מען שוין די ווערטער אויך, אזוי מען טוט בעצם צו א משנה, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס מען זעט אין די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די הייליגע גמרא. זאגט די הייליגע גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, און די גמרא וואס איך גיי אונז ווייזן וויל איך נוצן פאר א דוגמא ווי מ'זעט די multi languages וואס חזל האבן געקענט און האבן געש איך מיין נישט אז יעדער געקענט יעדע שפראך אבער מ'זאגט אבער אבער געוויסע multi languages האט זיך געדרייט אין די אין ביי די אמוראים ביי די חכמים ביי די ביי חזל שוין זען קוקט אויף די מעשה הנהו בי תרי אחי ס'איז געווען צוויי ברידערס דפלגי בהדי הדדי זיי האבן זיך צוטיילט און זיי האבן צוטיילט ירושה פון זייער טאטע יא איז חד מטייה אספלידא איינער האט באקומען די אספלידא דרשי דאס מיינט א טרקלין, ס'מיינט א ס'מיינט א פאלאץ, יא א פאלאץ, און די אספלידא איז בעצם א גריכישע ווארט, בעצם א גריכישע ווארט, ס'איז א גריכישע ווארט צו זאגן א טרקלין, אין די גריכישע אין Greek איז איז די ווארט אספלידא איז א גריכישע ווארט, די ערוך זאגט שוין אזוי, ס'איז א גריכישע ווארט. אויף א פאלאץ. וחד מטייה און צו איינעם, וחד מטייה און צו איינעם איז אנגעקומען תרביצא. תרביצא וואס תרביצא האבן שוין געהאט פריער נעכטן, תרביצא איז אזא גינה, אזא שיינע גארטן, וואס וואס אזוי ווי די די פאר מען קומט אריין אין די, איינער באקומט די גינה און איינער באקומט די בית, יא. יעצט תרביצא איז לשון אראמיש, יא, so יעצט האבן מיר שוין דא גריכיש, אראמיש, יא, Aramaic, יא, תרביצא Aramaic, מלשון ריבוץ המים, דאס איז Aramaic, יא. יעצט גיימער ווייטער. אזל הוא דמטא תרביצא, וקא בני אשיתא אפומא דאסלפידא, איז געגאנגען דער וואס ער האט באקומען די גינה, איז ער געגאנגען, okay, האט יעצט ער א site צו מאכן construction, איז ער געגאנגען, ער האט געבויט א וואנט אין די שטח פון די גינה, יא, וואס בעצם יעצט האט ער פארשטעקט דעם טרקלין פון די שיינע view פון די שיינע גינה, יא, די צוויי ברידערס האבן זיך צעטיילט. אמר ליה, האט דער בעל הטרקלין געזאגט פאר דער בעל הגינה, קא מעפרתא לי, דו פארטונקלסט דאך מיין הויז, יא, דו פארטונקלסט דאך מיין הויז, יא. איז איז אויף דעם זאגט די גמרא אמר, איך בין מסביר גמרא ווי רש"י, אמר ליה, האט דער בעל הגינה געזאגט, בדידי קא בנינא, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, איך בוי ביי מיך אין רשות, דו קענסט מיר נישט מונע זיין צו נישט צו בויען א כותל אין מיין רשות, אמר רב חמא האט רב חמא געזאגט, בדין קאמר ליה, אז די דין איז מיט די בעל הגינה, ער האט רעכט און דער בעל הטרקלין קען אים נישט מונע זיין פון בויען די וואנט. הגם, איז ווייסט מען דאך אז ס'איז אסור פאר א מענטש צו בויען א וואנט, א מינוט צוריק האבן דאך געזען פון רב חמא אז ס'איז אסור פאר א מענטש צו בויען א וואנט, די משנה שפעטער אויף כ"ב, צו פארטונקלען יענעמ'ס הויז, איז אויף דעם איז רש"י מסביר אז די פשט אין די גמרא איז אז דאס איז נאר ווען, רש"י זאגט א חידוש אז דאס איז נאר ווען די בעל הבית האט שוין געהאט חזקה צו האבן די חלון שוין 3 יאר, אבער באופן וואס דער בעל הטרקלין האט נאכנישט געהאט קיין חזקה פון 3 יאר, ווייל יעצט האט זיך יעצט צעטיילט די ירושה פון די טאטע, קען דער בעל הגינה יא גיין און בויען די וואנט, יא דאס איז רש"י מסביר. און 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 רשי איז לשיטתו טאקע שפעטער אין די משנה דף כ"ב זאגט אז די זאך אז איך האב א רעכט אז דו קענסט נישט פארטונקען מאכן מיין פענסטערס איז נאר אויב איך איך זיץ שוין אין די פענסטער איך האב שוין חזקת תשמישין 3 יאר אויף דעם יא, אבער ווייניגער ווי דעם יא, באלד וועט מען רעדן דערפון די קשר צו די נעכטיגע סוגיא, כ'וויל קודם focus ן אויף די עצם שקלא וטריא אין די גמרא, but די point איז אז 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 אמר רב חסדא בריה קאמא ניין די שאלה גייט זיין פארוואס ניין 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 אז ווארט א second ווארט א second ניין. אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געפרעגט רב אשי, מאי שנא מהא דתניא, ס'האט מען געלערנט אין א ברייתא, שני אחים שחלקו, אחד מהן נטל שדה כרם, איינער גענומען א שדה כרם גפנים, ואחד מהן נטל שדה לבן, איינער גענומען א שדה לבן מיינט תבואה, איז און די כרם מיט די כרם מיט די מיט די מיט די שדה תבואה זענען איינס לעבן די אנדערע, איז די טאטע גע own ט אזוי ווי די שטחים, איז יש לו לבעל כרם, דער בעל כרם האט ארבע אמות בשדה לבן, האט ארבע, ווייסט נאך די. צורך פאר עבודת הכרם, מ'דארף גיין מיט די פרה, מיט די קי, מיט די מיט די צמד בקר, מיט די צוויי קיען, מיט די זאך וואס מ'דארף נוצן פאר דרעשן, דארף זיין ד' אמות, יא, וועגן דעם טאקע די שיעור איז אייביג, זיי געהאט די שיעור אנפאנג, אנפאנג די מסכת האבן געהאט די ד' אמות, וואס דעמאלטס איז נישטא קיין קליין, ד' אמות איז עבודת הכרם, עבודת הכרם איז ד' אמות, זאג איך אז ווען מ'האט זיך צעטיילט, דו נעמסט די כרם, דו נעמסט די שדה לבן, האב איך פיר אמות פון עבודת הכרם צו קענען גיין מיט מיין מחרישה ארום, יא, האב איך די רעכט, יא, פארוואס? זאגט די ברייתא, ווייל שעל מנת כן חלקו, ווייל אזוי, דאס איז, אויף די condition צעטיילט מען זיך די ירושה, אז דער בעל הכרם קען זיך נישט דרייען און איבערדרייען זיין מחרישה אין די כרם, ווייל ער האט דאך גפנים, יא, so ער דארף דאך האבן פלאץ אין ארבע אמות בתוך די שדה התבואה, ממילא אזוי טענה'ט די גמרא, איז אויב דארפסטו אויך זאגן אזוי, אז על מנת כן צעטיילט אז דער בעל הטרקלין זאל זיך קענען משתמש זיין מיט די אור, וואס איז א חילוק פון דארט? פארוואס דארט דא זאגסטו ניין? אז דא מען צעטיילט זיך יא. אמר ליה, זאגט די גמרא, ווען מען אביסל מער patience זעט מען עס אין די גמרא. אמר ליה, האט רב אשי געזאגט פאר רבינא, לעולם זאגט מען נישט יעדעס מאל על מנת כן חלקו, יא? נאר פשט איז אזוי, אז די פשט איז אז התם ביי אחים שחלקו שדה וכרם רעדט מען דעלה להדדי, פשט איז אז מען רעדט דא אויף וואס אז די בעל הכרם האט באצאלט פאר די בעל השדה די חילוק וואס איז ווערט די כרם מער פון די שדה, יא? ממילא פשט ווייל באמת די כרם איז דאך סתם אזוי ווערט מער פון די שדה האט אים באצאלט, זאג איך האט שוין באצאלט, ליגט אין די מכירה אויכעט א זכות פאר די ארבע אמות וואס איך דארף האבן, אבער אויב מען האט צוטיילט אן דעם איז ניין, יעדער איינער קען זיין selfish, איך באקום נאר מיין חלק מיין חלק, אבל הכא דא. פרעגט די גמרא פארשטיי נישט זאגסטו ביי גינה וטרקלין וואס זאגן מאי דלא עלה להדדי ער האט נישט באצאלט וועלכע משוגענער נעמט לאט נעמט א גינה און ער נעמט נישט קיין טרקלין יא זאגט די גמרא זאגט די גמרא וכי בשופטין עסקינן רעדט א טיפש דהאי שקל אספלידא והאי שקל תרביצא ולא עלה להדדי אלא מען האט יא באצאלט און אפילו הכי זאגסטו אז וואס אז ער באקומט נישט יענער האט א רעכט צו קענען גיין פארמאכן די וואנט און אוועקנעמען פון אים די view איז וואס א חילוק פון אחים שחלקו אמר ליה נהי דעלה להדדי, אין הכי נמי מ'רעדט דא באופן די בעל הטרקלין באצאלט בעל הגינה די חילוק פון די שוויות פון א טרקלין די שוויות פון א גינה, יא? אבער בשעת מ'האט געשאצט די שוויות אויף די גינה האט מען נאר געשאצט די דמי לבנה, כשורה, הידרה, די ווערט פון די ציגל, די קורות וואס איז דא אין א פאלאץ וואס איז נישט דא אין א גינה, אבער דמי אוירא לא עלה להדדי דאס האט מען נישט אריינגעלייגט אין די equation ממילא מ'האט נישט באצאלט אויף דעם, דאס בעצם וואס מ'האט נישט באצאלט אויף דעם, און ממילא קען טאקע יעצט גיין די בעל הכותל און פארטונקעלן די בעל הטרקלין. פרעגט די גמרא ולימא ליה זאל ולימא ליה זאל די בעל הטרקלין קענען זאגן פאר די בעל הגינה מעיקרא אספלידא פלגת לי, הערסט רבי הערשל מעיקרא אספלידא פלגת לי, אז מתחילה ווען איך האב ווען ווען אונז האבן זיך צעטיילט און איך האב באצאלט אויף דעם האב איך דיך באצאלט צו באקומען א פאלאץ, וואס איז א פאלאץ? א פאלאץ וואס האט וואס האט וואס האט אור וואס האט דאס, אבער השתא יעצט וואס האסטו מיר געמאכט דא, דו וואוינסט די וואנט, משווית לי אנדינא מאכסטו מיר וואס? מאכסטו מיר מאכסטו מיר א תפיסה, מאכסטו מיר א פארטונקעלטע חדר, יא, יעצט אנדינא איז, אנדינא איז פרסיש, איז פרסיש, so יעצט האבן מיר דא גריכיש, אנדינא איז אין Persian, so basically יעצט האבן מיר דא אספלידא איז אין גריכיש, תרביצא איז אראמיש, Aramaic. און אנדינא איז אין Persian. יא. איז א כהנים איז א ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לעצטע דור. שוין אזוי זאגט די גמרא. איז עס טענה'ט ער צו אים איך פארשטיי נישט אז מעיקרא אספלידא פלגת לי און יעצט השתא מזלא אינדרא מ'האט זיך אפגערעדט אז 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 מ'האט זיך געשמועסט וואס האט מען געשמועסט? מ'האט געשמועסט איך באקום די פאלאץ און דאס איז א פאלאץ וואס וואס זאגסטו? האט אים געזאגט אמרי סימא רשי שמא בעלמא פליג ליה וואס איז אזוי ווי כאילו אין א געוויסע וועג ס'איז א געוויסע say וואס מ'זאגט אז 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 כ'האב דיך נאר געגעבן מ'האט דיך נאר געגעבן די נאמען ווען ס'איז אזוי ווי איינער זאגט איך advertise מיך א דירה און די דירה איז א דירה אויף די אויף די אויף די אויף די beach און ס'איז א דירה וואס האט א מורא'דיגע view און דאס איז געווען די נאמען אבער דאס מיינט נישט צו זאגן אז די חלוקה איז בעצם יא וואס? beautiful דירה, נישט דירה מיט א view, beautiful דירה. ניין ער זאגט. יא dealing מיט א view, כ'ווייס נישט פונקט ווי אזוי ס'איז but על כל פנים, ס'דא א phrase, ס'דא א phrase, כ'וויל נישט אריין, ס'דא א phrase פון Shakespeare, what's איז די name, what איז די name, ווייסט איך מיין, יא what's in the name, יא ווייסט איך מיין, אזוי האסטו געזאגט, יא, יא, איז על כל פנים דא זאגט מען, כ'האב דיר געגעבן די נאמען, גמילה תניא האבן זיי נישט געלערנט, האומר, האומר אז א מוכר זאגט פאר א קונה, בית כור עפר אני מוכר לך. האומר בית כור עפר אני מוכר לך, אף על פי שאינו אלא לתך ס'נאר א חצי כור, הגיעו איז די מכירה חל און די קונה קען נישט טענה'ן אז ס'איז א מקח טעות שלא מכר אלא שמה. פשט איז, מ'האט עס, דער עולם האט גערופן, מ'רופט די פעלד בית כור, רופט מען עס בית כור, נישט געמיינט די measurements פון בית כור, מ'רופט עס בית כור, זעלבע זאך מ'רופט עס פאלאץ, נישט געמיינט צו זאגן פאלאץ אלס וואס פאלאץ represent בעצם, והיא, מ'רעדט זיך זאגט ער והיא מתקריא בית כור, מ'רופט עס טאקע בית כור. זעלבע זאך א מענטש זאגט פרדס אני מוכר לך, אף על פי שאין בו רימונים, הגיעו שלא מכר אלא שמה. והיא מתקריא פרדס כרם אני מוכר לך אף שאין בו גפנים הגיעו שלא מכר אלא שמה והיא דמתקריא כרמא. שוין פרעגט די גמרא מי דמי התם אצל אמר המוכר ללוקח שמה זבינא לך כ'האב נאר פארקויפט עס מ'רופט עס אזוי אבער איך האב נישט קיין טענות יא אבער הכא מצי אמר ליה אדעתא דהכי פלגא דראינהו ביה כי היכי דדרי אוותא דא איז א טענה ער קען טענה'ן כ'מיין ער קען טענה'ן דאס וואס איך האב מיר צוטיילט איך האב גענומען די חלק איז נאר געווען איך וויל וואוינען אזוי ווי אונזער זיידע אזוי ווי מיין טאטע האט געוואוינט דארט און אונזער טאטע האט געוואוינט דארט דער טאטע האט געהאט לעכטיגקייט דאס איז געווען דא דא פארשטייט יעדער איינער ניין אז ס'איז נישט סתם די נאמען איך האב געמיינט צו זאגן די וועג ווי די טאטע האט געוואוינט דארט okay אן די אן די גינה אבער נישט אין א וועג אז כ'זאל וואוינען יעצט אין א פארטונקעלטע זאך אמר ליה האט אים געענטפערט אמר ליה מר ינוקא מר קשישא בריה דרב חסדא האט מר ינוקא און מר קשישא שוין געהאט א מחלוקת רש"י תוס' צו ווער איז געווען עלטער יא אדער אדער די פשט איז אז וואס תוס' זאגט דא מר ינוקא איז די עלטערע על שם שנולד בינקותו של רב חסדא ווייל ער איז געבוירן אין די יוגנט פון רב חסדא קרי ליה מר ינוקא מר קשישא איז איז הוא הצעיר ונולד בקשישותו של רב חסדא ער איז געבוירן געווארן אין די עלטער פון רב חסדא יא וועגן דעם ווערט ער אנגערופן מר קשישא אבער רש"י רש"י. רש"י אבער איז אז רש"י אין כתובות דף פ"ט עמוד ב' איז מסביר די גמרא כפשוטו אז ינוקא מיינט די יונגערע און קשישא מיינט די עלטערע, ינוקא מיינט די יונגערע און קשישא מיינט די עלטערע, פארוואס האט תוס' אוועקגעגאנגען פון רש"י'ס פשט? איך מיין לכאורה רש"י פשוט מר ינוקא מיינט די יונגערע, ביידע האבן געהייסן מר, איינער איז געווען די ינוקא איינער איז געווען די קשישא, יא? Mister ינוקא, Mister קשישא, פארוואס דארף רש"י מסביר זיין ינוקא מיינט ער איז געבוירן געווארן אין די יוגנט, אבער ער איז בעצם די עלטערע, יא? איז די מהר"ם מסביר פארוואס דעמאלטס שטייט ינוקא פאר קשישא, נארמאל וואלט געדארפט שטיין מר קשישא און מר ינוקא, ווען יעמאלט האט עס געלערנט, און די יעבץ זאגט אז רש"י האט אזוי געלערנט, אז מ'דארף זאגן אז רש"י obviously די ינוקא, אפילו ער איז געווען בעצם די יונגערע, איז אבער געווען מער א חכם ווי די עלטערע, ממילא האט מען געזאגט מר ינוקא פאר מר קשישא, בין איך למה ער איז טאקע יונגער, יא, על כל פנים, איז זאגט די גמרא אז וואס? אז אמר ליה מר ינוקא מר קשישא בריה דרב חסדא האבן געזאגט לרב אשי נהרדעא לטעמיה אז מ'האט געפרעגט זאגט רש"י זאגט רב חמא דמן נהרדעא הוה רב חמא געקומען פון נהרדעא יא און ער זאגט איז אזיל לטעמיה דנהרדעא ער גייט מיט די נהרדעא מהלך ווער איז נהרדעא דאמר רב נחמן אמר שמואל זאגט ער ביי א פון רב נחמן אמר שמואל point איז מ'זעט אין די גמרא אז מ'רעדט דא פון רב חמא די פיפטע דור די פערטע פיפטע דור און מ'זאגט ער קוק זיין מהלך איז על פי די מהלך פון רב נחמן די דריטע דור און אזוי ווי רב שמואל די צווייטע דור. בקיצור ס'איז דא אזא זאך די חכמי נהרדעא יא ס'דא א געוויסע געוויסע traditions און זאכן יא ער גייט לטעמיה דאמר רב נחמן שמואל האחים שחלקו אין להם לא דרך זה על זה ולא חלונות זה על זה ולא סולמות זה על זה ולא אמת המים זה על זה והזהרו בהן שהלכות קבועות הן אזוי איז די הלכה אין אנדערע ווערטער אפילו אויב די טאטע איז געווען רגיל מיט די אלע תשמישין קען ער נישט זאגן על דעת קיינער האט מען זיך צוטיילט אז וואס אז ווען מען נוצט די נכסים זאל עס קענען נוצן די זעלבע וועג ווי טאטע האט עס גענוצט, יא למשל טאטע האט געהאט א זכות ארויס צו קענען ווען עס ליידט אלע מיני אלע מיני זכותים, ווייל מען זאגט ניין, מען זאגט אז לויט תוס' איז מסביר מען זאגט אז ווען מען צוטיילט זיך די ירושה צוטיילט מען זיך בעין יפה, איך געב אינגאנצן אוועק און איך לאז נישט איבער ביי מיר קיין easements און זאכן, און ממילא אויב אזוי יעצט ווילסטו יעצט מאכן א נייע easement קענסטו שוין נישט יא ממילא וועגן דעם וועגן דעם טאקע. ממילא איז וועגן דעם אפילו טאטע געווען רגיל מיט אלע שימושים זאגט מען נישט על דעת כן, אזוי אויך האלט רב חמא, ממילא אויף דעם האט ער גע'פסק'נט אז די ברודער וואס ירש'נט די הויז קען נישט מונע זיין די אנדערע ברודער צו בויען א וואנט, אפילו דורך דעם קומט אויס ער וועט נישט קענען נוצן די זעלבע וועג ווי די טאטע האט גענוצט די הויז, ניין, ווייל ווען מען צוטיילט זיך די ירושה צוטיילט מען זיך בעין יפה אין א וועג אזוי ווי אז אז ס'איז נישט אז אז איך צוטייל דיך די ירושה אין א וועג אז איך נעם דאס דו נעם דאס און נישט אז און איך געב דיך אלעס וואס איז דא און איך געב אויף any easement וואס די טאטע האט געהאט כאילו, און ממילא דאס איז געווען די סיבה וואס וואס ער קען יעצט נישט מונע זיין די ברודער צו קענען אויפבויען, יא, און יעצט דארף מען קענען מער די סוגיות פון ירושה, יעצט דארף מען קענען מער די וואס? כ'הער נישט. דארטן זאגט די גמרא עניוועיס אז ער האט אים באצאלט מער פון דעם, ווייסט איך מיין, באט אין הכי נמי, יא. על כל פנים דאס איז די געדאנק אין די גמרא. זאגט די גמרא, ברענגט די גמרא אבער אז ס'דא א שיטה וואס דינגט זיך מיט שמואל, רב, רב אמר יש להם, זיי האבן יא, זיי האבן יא, זיי האבן יא א דרך פון חלונות, פון סולמות, און אמת המים, די אלע זאכן, פיין. יעדע זאך איז דא אז אריכות און שוין, מ'וועט שוין מ'וועט אנקומען און זען וויפיל מ'וועט רעדן. זאגט מען אזוי, ההוא שטרא דיתמי. ס'איז געווען א מעשה ברענגט די גמרא נאך א דין פון רבי חמא, נאך א נאך א הלכה פון רבי חמא. זעט אויס די גמרא דא איינמאל מ'מעט דא א קובץ אין פסחים פון רבי חמא, יא? זאגט מען דא די גמרא פון רבי חמא, ההוא שטרא דיתמי. ס'איז געווען א מעשה מיט א שטר חוב פון יתומים. ס'הייסט אז די טאטע האט געבא די טאטע האט זיי מוריש געווען א חוב, ס'טייטש אזוי ווי אז אז זיי קענען זיי האבן יעצט א חוב אז יענער איז שולדיג געלט פאר די טאטע זיי זאלן קענען גיין גובה זיין מיט דעם. דנפח ליה תברא וואס דער לוה האט ארויסגענומען א שובר, א receipt, א תברא מיינט א שובר, יא, תברא מיינט אויך די תברא, ס'איז נישט שווער, תברא מיינט מען צוברעכט, יא, א שובר איז כאילו קומט צוברעכן, ס'צוברעכט, ס'צוברעכט די שטר, די שטר חוב, אז ביסט שולדיג. איז דנפח ליה תברא, האט ער אז וואס דארטן שטייט אין די receipt אז זיי האבן שוין באצאלט פאר זייער טאטע, יא, יעצט ווייל אן א שובר קען נישט זאגן פרעתי, פארוואס? אבער ס'דא א שטר, אז שטר חוב בידי מאי בעי, יא, קענסט נישט זאגן פרעתי, יא, אבער, אבער, אבער דא איז דא א שובר. זעהן זאגט רבי חמא אזוי, אגבוה לא מגבינן ליה, פארשטייט זיך אונז גיימיר נישט גובה זיין די חוב פון די לוה, ווייל ער האט דאך געברענגט א receipt, אבער לכאורה וואלט וואס וואלט געדארפט זיין עכט וואס מ'האט געטון, מ'וואלט וואלט געדארפט יעצט בעצם צורייסן די שטר, ווייל obviously די סיבה דא א receipt איז נארמאלערהייט וואלט נישט געהאט פונקט די שטר יעצט, אבער יענער געוואלט באצאלן דאס, okay אבער יעצט אז דא אין בית דין וואלט געדארפט גיין צורייסן די שטר. דערין זאגט ער, אבער מעיקרא לא קרעינן ליה, מ'גייט נישט רייסן די שטר וואס ליגט יעצט אין די יתומים, פארוואס טאקע? אגבוה לא מגבינן ליה, פארוואס? ווייל דנפיק תברא ליה, למעשה יעצט דא א שובר אויף דעם, דו קענסט נישט גיין collect ן געלט ווען יענער קומט מיט א receipt אז דער טאטע האט שוין באצאלט. אבער מעיקרא לא קרעינן ליה, מ'גייט נישט רייסן די שטר, דכי גדלי יתומים דילמא מייתי ריעא מלין, די יתומים זענען דאך נאך קליין, איז ס'קען זיין אז ס'איז אזוי, סתם א געהעריגע מענטש קומט ארויס, קומט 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 מיט יענעם מיט א שטר אין בית דין, ביסט שולדיג געלט, יענער קומט ארויס א שובר, וואס בית דין גייט טון איז נעמען יעצט יענעם שטר און צערייסן, ס'איז no point, אויב דער שובר איז א כשר'ע שובר, עס האט עדים אונטערגעחתמ'עט, ס'איז א שטר א שובר מקוים, איז בקיצור ס'איז געווען א חוב, obviously מסתמא ער האט געצאלט און איז נישט געווען handy געווען די שטר, okay אבער יעצט איז האט ער, אונז גיימיר נישט צולאזן קיין עוולה, יענער וועט נאך פארלירן די שובר און נאכדעם, ניין מען צערייסט עס און געענדיגט. אבער דא וויבאלד רעדט נישט א טאטע רעדט ביי די יתומים, איז נארמאל הייסט עס איז דא א מעשה א שובר מיט א שטר, טאמער יענער האט עפעס טענות אויפצוווייזן עפעס וואלט ער עס געברענגט, יא? אבער דא דאך יתומים, יתומים קטנים, זאג איך, איך ווייל זיי יתומים קטנים גיי איך נישט צערייסן די שטר, זאגן אפשר זענען זיי ווערן עלטער, איך גיי טאקע זיי נישט לאזן collect ן ווייל יענער האט א שובר, אבער איך גיי נישט צערייסן די שטר ווייל דילמא מייתי ריעא מלין ליה, ווען זיי ווערן עלטער וועלן זיי ברענגען עדות, אפשר זיי ברענגען ראיות. ראיות אז די עדים וואס האבן געחתמ'ט די שובר זענען שקרנים, זיי וואס זענען נאכנישט יעצט אין די ability צו קענען יעצט ברענגען. אמר ליה האט האט רב אחא בריה דרבינא אמר ליה רב אחא בריה דרבינא לרבא לרבינא הלכתא מאי צו וואס איז די הלכה מען פסק'נט ווי רבי חמא צו נישט, מען האט געהאט יעצט א קובץ פון כמה הלכות און די שאלה איז געווען צו רבינא, רבינא איז די עורך פון די גמרא, רבינא רב אשי, בעצם די שאלה איז נו איז איז וואס איז די הלכה? אמר ליה האט אים געענטפערט בכולהו הלכתא כרבי חמא, די אלע הלכות וואס מען האט געברענגט פון עמוד א' ביז יעצט האט מען געהערט אפאר הלכות פון רבינא אלץ די הלכה ווי רבי חמא, לבד מתברא, חוץ פון די הלכה פון שובר, וואס לגבי דעם איז די הלכה נישט ווי רבי חמא, און די הלכה איז אז וואס אז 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 מען צורייסט יא די שטר, פארוואס? ווייל דסהדי בשוקא לא מזקינן, און למעשה אונז האבן דא אונז האבן נישט דא קיין שום valid חשש אויף די עדים, און צו גיין חושש זיין אז אפשר זענען זיי עדי שקר נאר וואס זענען זיי צו קליין צו קענען ברענגען, קיצור אין אנדערע ווערטער ס'איז דא א value צו protect ן די. די בית דין איז אביהן של יתומים, יא אזוי האט מיר חזל, בית דין אביהן של יתומים, אבער מצד שני, כ'מיין איז דא א value צו protect ן יתומים, מצד שני איז אבער אויך דא א value צו protect ן institution פון עדות, יא, there is no reason צו זאגן סתם א עדות זענען עדי שקר ווען ס'גייט נישט ארויס קיין זאך, און די value וועגט יעצט איבער, לויט רבינא, סהדי בשוקא לא מחזקינן. זאגט די גמרא, מר זוטרא בריה דרב מרי אמר בהא נמי הלכתא כרבי חמא, ניין, מר זוטרא בריה דינגט זיך, און האלט אז וואס? אז דאס איז ממש די לעצטע תקופה פון אמוראים, מר זוטרא בריה דרב מרי אמר בהא נמי הלכתא כרבי חמא, אז פארוואס? ווייל דאם אית ליה תברא מעליא הוא, איבעי ליה לאפוקי בחיי אביהם, פארוואס האט ער נישט פארוואס האט נישט די לוה מוציא געווען די שובר, איך האב יא עפעס א reason צו טראכטן דא, פארוואס האט מען קיינמאל נישט געהערט אז די לוה האט געוויזן די שובר פארן פארן טאטן בחייו, יא? פארוואס האט עס קיינמאל נישט געוויזן בחייו? אלא מאי מדלא אפקיה, איז דא שמע מינה דזיופי זייפא, על כל פנים קען מען חושש זיין אז א שטיקל ראיה, נישט אז איך ווייס זיכער, קצת ראיה אז דא דא א שטיקל זיוף, מילא וועגן דעם איז עס יא א שטיקל ראיה וואס אז עס האט ראוזע מער, ממילא וועגן דעם דארף מען יא אפווארטן, אוודאי קען מען נישט גובר זיין מיט דעם, גובר זיין ווילאנג יענער האט עס, יא, מען קען נישט גובר זיין, ווייל למעשה איז דא א שובר, but מען וועט אויסווארטן ביז די יתומים ווערן עלטער, און מען וועט נישט צערייסן זייער שטר, ווייל אויב זיי קענען ווען ברענגען טאקע proof אז עס איז געפאלשט, איז וועלן זיי יא קענען גיין גובר זיין די חוב. זאגט די הייליגע משנה, זאגט די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה, זאגט די משנה אזוי, אמאליגע צייטן האבן זיך געשמועסט און מען האט געוואוינט אין אזעלכע הייזער, און ארום און ארום די הייזער איז געווען א חצר וואס דאס איז געווען געשעירט אזוי ווי קאמאן ספעיס צווישן אלע שכנים, יא אזוי ווי די אונגערישע הייזער דא אין ארץ ישראל אזעלכע אזוי זעט מען בתי ראנד אדער בתי די אלע בתי ווארשא די אלע פלעצער איז דא אזא חצר יא, איז. אדער ביי געוויסע דעד ענדס קען מען זעהן די זאך, אבער כמובן עס איז נישט די זעלבע זאך, אבער דארט איז יא מער די זעלבע זאך, דארט ממש מען וואוינט צוזאמען און דאס יא, איז כ'ווייס נישט, דו ביסט אויפגעצויגן דו ביסט אויפגעצויגן אין די הייזער? שוין. וואס? איז וואס אונגערישע הייזער ניין? וואס? וואס ניין? בקיצור שוין אקעי. איז על כל פנים איז איז א זאך אזוי, די יעצט גייט מען רעדן פון חיובים וואס איז דא וואס מען קען וואס וואס די רמב ם איז עס מגדיר ס'איז צרכי החצר, מילא עס איז צרכי החצר פון די קאמיונעל לייף וואס אונז האבן צוזאמען, וואס די צרכי החצר דארף מען באשטייערן, מהלכות שכנים דארף מען באשטייערן, די אנשי החצר דארף מען באשטייערן, ווייל יעדע איינער פון זיי דארף דארף צאלן פארט פון דעם, אזוי ווי אזוי ווי מיר זעהן זעהן די המשך צרכי העיר, יא, וואס איז אויך א געוויסע סארט מין וואוינען צוזאמען האבן מיר געשמועסט, אונז זעמער אינדיווידזשועלס און מיר וואוינען אין איין שטאט האט עפעס, עניי עירך קודמין, צרכי המדינה איז וואס דאס קען מען ארויפלייגן פאר יעדעם איינעם, איז אויך צרכי החצר, יא, סאו בעצם מען וואוינט אין א חצר. איז און מען וויל דא בויען א בית שער, א בית שער, זאגט רש י איז א קליינע מבנה, א קליינע בנין, רש י זאגט פריער ס'איז אזוי ווי א לבנה שעיפ, על כל פנים, וואס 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 א שומר זיצט אינעווענדיג און ער איז בעצם די תפקיד איז ער איז מונע פון די עוברים ושבים ער זאל נישט קענען אריינקוקען, און אויך איז מונע אויך איז ער אויך איז ער געמאכט אויך פאר די שמירה פאר די שמירה פון די שמירה פון די פלאץ, בעצם אין א געוויסע מין וועג קען מען עס אנרופען וואס אונז האמיר היינט די מאדערנע אינטערקאם מיט א מיט ווידיאו איז בעצם די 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 שטאטס יא די די בית שער יא איז בעצם די בית שער אין א געוויסע מין וועג אבער בית שער האט צוויי נקודות בית שער האט א נקודה קודם כל ס'איז מונע די היזק ראיה פון די מענטשן פון די גאס יא און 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 ס'איז משמע פון רש י כאילו די חלק וואס מ'בויט די גאנצע בנין איז צו פארמאכן די בית שער דאס איז בעצם צו מונע זיין די היזק ראיה און נאכדעם חוץ פון דעם אז די שומרים זיצן דארט פשוט צו וואטשן אז מענטשן זאלן נישט קענען אריינקומען על כל פנים דאס איז די געדאנק. איז למעשה איז דא אנשי החצר און זיי האבן נישט קיין בית שער און למעשה ווילן זיי יעצט ארויפלייגן אז יעדע אז זיי ווילן גיין בויען א בית שער זאגט די משנה אז כופין אותו און איינער פון די אנשי החצר זאגט איך האלט נישט דערביי איך וויל נישט קיין בית שער איז כופין אותו לבנות בית שער מען קען אים באצווינגען ווייל דאס איז פון די צרכי החצר ווי די רמב ם רופט עס אן מען קען אים באצווינגען צו בויען א בית שער זעלבע זאך בויען א דלת א טיר לחצר אז מען זאל קענען פארמאכן ביינאכט פון גנבים ווייל אלע בני החצר זענען מחויב משתתף זיין מיט די צרכי החצר אזוי די רמב ם מסביר אלע בני החצר זענען מחויב משתתף מיט צרכי החצר. און זאגט די גמרא אזוי, רבי שמעון גמליאל אומר, לא כל החצרות ראויות לבית שער, ניין ער זאגט ער איז מסכים אין געוויסע אופנים יא, אבער ער זאגט ס'איז דא חצרות וואס דארפן נישט האבן קיין בית שער, ממילא קענסטו יענעם נישט באצווינגען, אז מ'דארף נישט קענסטו נישט באצווינגען ווער ס'וויל זיין פאר, די גמרא איז שוין מסביר וועלכע חצרות ער מיינט, זאגט די משנה, זאגט די משנה ווייטער, אזוי ווי איך האב געזאגט אז די גאנצע יסוד פון די גאנצע ערשטע פרק און די ערשטע איז בעצם די פרט און די כלל אזוי ווי יעצט איז די זעלבע זאך בנוגע די בני בני העיר וואס ווילן בויען א חומה, יא, און זיי ווילן בויען, וואס? לכאורה, אויבן אויף. די תנא קמא האלט יעדעס מאל און ער האלט דאס. די בני העיר וואס ווילן בויען א חומה פאר די שטאט און און דארף א חומה מיט דלתות און בריחים יא די גאנצע די גאנצע צו קענען האבן א אפגעהיטענע שטאט יא איז כופין אותו לבנות לעיר חומה ודלתיים ובריח. רבי שמעון גמליאל אומר ניין לא כל העיירות ראויות לחומה. די זעלבע זאך ס'איז דא פעלער וואס כ'בין מסכים אז יעדע איינע פון די אנשי העיר מוז צאלן פאר די צרכי העיר ווען ס'איז טאקע דא א צורך, אבער דא ס'איז דא שטעט וואס דארפן נישט האבן קיין חומה, וואס? א חוץ די תלמידי חכמים. מיט תלמידי חכמים וועט מען שוין זעהן, דאס איז סוף פון די שיעור היינט, און מען וועט שוין מארגן מער רעדן פון דעם, על כל פנים זאגט די זאגט די משנה ווייטער, כמה יהא בעיר ובעיר כאנשי העיר, ווי לאנג וויפיל א מענטש קומט וואוינען אין א שטאט, יא, ווען הייסט ער שוין איינער פון די אנשי העיר, יא, וואס ער דארף שוין טראגן די הוצאות פון זיין פארט פון די צרכי העיר, די משנה שנים עשר חודש, יא, 12 חדשים איז די זמן פון א מענטש וואס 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 וויל אוועקשטעלן צו ער וואוינט דארט, יא, איז 12 חדשים, יא, זאגט די גמרא, 12 חדשים, דאס איז די תקופה וואס אונז זאגן מיר, מה שאין כן, פארדעם הייסט ער נישט גערעכנט ווי די אנשי העיר, ער איז נישט מחויב צו טראגן די הוצאות פון. פון בויען די חומה, יא? דאס איז די ראשונים רעדן אויס, די מרדכי רעדט אויס, אויב מען ווייסט, אויב ער ווייסט קלאר אז ער פלאנט צו, ער האט אהער געמופט, איז ווערט ער שוין גערעכנט אנשי העיר אפילו פאר 12 חדשים, יא? נאר וואס דען, מען רעדט דא באופן וואס, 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 וואס? ער האט נישט געמופט אפישעלי. כ'הער נישט. ער האט נאכנישט געמופט אפישעלי, אבער ער וואוינט שוין דארט 12 חדשים. ניין, ער וואוינט שוין דארט 12 חדשים אפילו ער האט נאכנישט קלאר אפגעמאכט, ער טרייט עס אויס, יא? כ'געדענק אז איך האב געוואוינט אין ארץ ישראל, און איז איז איך וואוין אין ארץ ישראל האב איך געהאט די שאלה דעמאלטס וועגן יום טוב שני צו מ'דארף האלטן יום טוב שני צו נישט, און און ס'איז א הלכה'דיגע שאלה ס'נישט קיין א גשמיות'דיגע שאלה, די מענטשן האבן ליב פרעגן די רב וואס איז די רב וועט זאגן אזוי, אבער ווייל היינט ווייסט מען וועלכע רב זאגט אזוי, אבער כ'האב געהאט די שאלה. און כ'האב געפרעגט רבי אלישיב, האב אים געפרעגט וואס זאל איך טון, האט ער מיר געזאגט, האט ער מיר געזאגט האלט נאר איין טאג, האלט נישט צוויי טעג, האלט נאר איין טאג, און שפעטער מיין שווער שווער געקומען, ער איז א תלמיד פון רב וואזנער, איז ער געווען אויף געווען אויף סוכות, איז ער שוין געקומען פריער פאר שבת שובה דרשה פון רב וואזנער געגעבן די וואכן, מיר פארן קיין בני ברק מיט אים, און און און. און זעמיר אריינגעגאנגען צו אים פאר די דרשה, שוין, און דארטן זאגט ער דארט, און ער פרעגט מיר דארט, נו, האלטסט צוויי טעג אדער איין טאג? נו, וואס זאגט דער רב? ווייס איך מיין איך נישט, וואס איך האב גראדע שוין געפרעגט, אבער איך האב נישט געוואלט, האט ער געזאגט, איין טאג נאר, זאגט מיר רב וואזנער, נאר איין טאג, אבער איך פרעג רב וואזנער פארוואס, וועם איך שוין געקענט רעדן, ווייס איך נישט געקענט פרעגן פארוואס, ער הערט מיך אזוי כאילו, האט ער מיר געזאגט, 12 חדשים, זאגט מיר, קוק אין גמרא בבא בתרא, 12 חדשים איז דער קובע ווי א מענטש וואוינט דארט, דו וואוינסט דארט, דאס הייסט נישט דעתו לחזור, דעתו לחזור מיינט איינער וואס וואוינט נישט, אין די תקופה וואוינסטו יעצט דארט, יא, ווען עסט צוריק פארן וואוינסטו יעצט אין אמעריקע, אבער יעצט, ס'איז נישט אזוי ווי, כאילו די וועג עס אנצוקוקן איז כאילו ביסט סתם א דעתו לחזור'דיגער, כאילו דו וואוינסט נישט עכט, ניין, האט מיר געפרעגט, דו גייסט כאטש 12 חדשים וואוינען דא? יא, שוין, אפילו מ'פארט צוריק פאר אלע ימים טובים? דאס איז נישט קובע דער מענטש'ס דירה ווי ער זיין ימים טובים צו נישט, יא. ער איז נישט אריינגעגאנגען, איך וויל נישט געפרעגט דאס, איך זאג אבער ער האט נישט אפילו געפרעגט, לכאורה דארף עס זיין רציפות, יא, ער האט געוואלט ארויסברענגען אז 12 חדשים איז א זמן, איך זאג נאר וואס ער האט מיר געזאגט, איך זאג נאר איך פארצייל דיר א מעשה. נו, האסט א date מיט וואס? אה, כ'הער. Okay, so יש ויש, דא אזעלכע אזעלכע, זאג נאר וואס ער האט מיר געזאגט. שוין okay, זאגט די גמרא, אויב ס'קנה בה בית דירה, הרי כאנשי מיד, ווען ער קויפט א דירה, יא, דעמאלטס איז קלאר די כוונה אז ער פלאנט צו זיין דארט, א מענטש קויפט נישט סתם דירות, זיכער נישט אמאליגע צייטן, און ממילא דאס ווייזט שוין אז עס איז שוין גלייך דא, מ'דארף שוין צאלן ווי לצרכי ווי. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די הייליגע גמרא, משנה געשטאנען אז די בני החצר זענען כופה זה את זה צו בויען א בית שער, א בית שער פאר די חצר. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, למימרא, עס קומט אונז צו לערנען אז די בית שער מעלייתא היא, ס'איז א דבר טוב, יא, ממילא קען מען צווינגען איינעם אנדערן, יא, ס'איז צורכי החצר. פרעגט די גמרא, והא ההוא חסידא, ס'איז געווען א מעשה מיט די חסיד, דהוה רגיל אליהו דהוה משתעי בהדיה, אז ער פלעגט זיין רגיל אז אליהו פלעגט רעדן מיט אים, פלעגט האבן גילוי אליהו, און למעשה עבד בית שער, למעשה האט דער חסיד געמאכט א בית שער, ותו לא משתעי בהדיה, און אליהו הנביא איז שוין מער נישט געקומען רעדן מיט אים, יא? רש"י מסביר, זאגט רש"י לפי לא משתעי בהדיה, לפי וואס זעט א בית שער? א בית שער לאזט נישט, לאזט נישט ווער ס'זאל קענען אריינקומען צו דיר, שמפסיק בעניים, ס'מפסיק די עניים הצועקים ואין קולם נשמע, זייער קול ווערט אפילו נישט געהערט זאגט רש"י, ממילא אליהו הנביא קומט נישט דארט, קומט נישט דארט, איז אויף דעם פרעגט די גמרא, ממילא וואס איז די גמרא'ס קשיא? יעצט לאמיך נאר זאגן, די גמרא איז א פלא'דיגע גמרא, ווייל בפשטות ההוא חסידא מיינט, ווי די גמרא רופט צו אסאך מאל, משנת חסידים, בסדר, משנת חסידים, איז די משנה איז די נארמאלע דין, איז משנת חסידים, בסדר, מען קען נישט פרעגן קיין קשיא פון משנת חסידים, יא, דאס איז א שטיקל פראבלעם וויאזוי מען לערנט די גמרא, און אם ירצה השם אויף דעם וועט מען עוסק זיין די עיקר צווייטע חלק פון די שיעור, בעיקר רעדן פון די סוגיא, און וויאזוי מען קומט אן צו גילוי אליהו, but על כל פנים, אויף דעם זאגט די גמרא אז. יא, איז גייט די גמרא, ענטפערט די גמרא אפאר תירוצים, די גמרא זאגט כל מיני תירוצים צו פארענטפערן אז ס'איז געווען דא א בית שער אבער ס'האט נאך אלץ געגעבן opportunity די עניים זאלן קענען אריינקומען, ממילא אזא מין בית שער קען מען באצווינגען, אין הכי נמי, א בית שער וואס לאזט נישט בכלל די עניים זאלן קענען ווערן אויסגעהערט אין דעם, אזא מין אזא מין בית שער, יא, לא קשיא, הא מגואי הא מבוראי, טייטש אז אויב דער בית שער. איז אינעווענדיג אין די חצר, ממילא קען נישט די עניים פון דארט אריין גיין, זיי שטייען אינדערויסן מען קען מען הערט נישט זייער קול ווייל די שער איז מפסיק, הא מבוראי די בית שער איז אינדערויסן פון די חצר, און די עני קען אריין קומען ביז די שער ביז סמוך צו די חצר פון דארט קען ער יא שרייען, אדער איבעית אימא הא והא מבוראי לא קשיא הא דאית ליה דלת, ממילא די עני קען נישט אריין קומען הא דלית ליה דלת, אדער אימא איבעית אימא הא דאית ליה דלת, לא קשיא הא דאית ליה פותחת, דא האט עס א האט עס א א שלאס, הא דלית ליה פותחת, דא האט נישט קיין שלאס. איבעית אימא הא והא דאית ליה פותחת, לא קשיא, הא דפותחת דירה מגואי, אז די שלאס איז געווען פון אינעווענדיג מילא קענען נישט די מענטשן אינדרויסן אריינקומען, הא דפותחת דירה מבוראי, בסדר מילא די גמרא מיישב די צוויי זאכן. זאגט די גמרא שטאנען אין משנה, כופין אותו לבנות בית שער ודלת לחצר, תניא, מ'האט געלערנט א ברייתא רבי שמעון גמליאל אומר, דא אין די ברייתא שטייט מער בהרחבה די שיטה פון רשב"ג, לא כל החצרות ראויות לבית שער, נישט יעדע חצר דארף א בית שער, ווייל כאמור אונז האבן דאך געשמועסט, די חזון איש איז מסביר שיין די גמרא אז אונז האבן דאך געשמועסט אז וואס די יסוד אז איך קען באצווינגען איינעם דעם צווייטן, יא? פארוואס מאכט מען א בית שער? רש"י מסביר פון די היזק ראיה פון די מענטשן פון די גאס. ס'איז נישט דומה ווען צוויי מענטשן, צוויי שכנים מאכן א וואנט צווישן זיי ביידע פאר זייער היזק ראיה. דא רעדט מען היזק ראיה פון די גאס. נו וואס וואס קענסטו מיך באצווינגען איינער מיט צווייטן? ס'איז נישט אזוי ווי איך מאך דיר די היזק ראיה. תירוץ איז האבן געשמועסט ווי דער רמב ם אז עס איז צרכי החצר. איז ממילא זאגט רבי שמעון גמליאל נישט יעדע חצר איז טאקע דא אזא צורך. ס'דארף זיין א significant צורך. אז ס'איז נישט גענוג קיין significant צורך איז האסטו נישט. די ווילסט בויען קענסטו בויען. קענסט נישט באצווינגען. דאס איז אן אנדערע שאלה. שאלה זאל זיין צו ס'ווערט מוגדר נאך אלץ ווי צרכי החצר אפילו ס'איז נישט אזא גרויסע צורך. דאס איז זאגט חזון איש זייער שיין מסביר די שאלה די מחלוקת אז די פשט איז ער זאגט לא כל החצרות ראויות לבית שער אלא חצר הסמוכה לרשות הרבים וואו אסאך מענטשן גייען דורך איז צו באשיצן פון די היזק ראיה פון די גאס איז דא א צורך פאר די חצר אז דארף א בית שער ממילא יעדער איינער וואס וואוינט אין די חצר דארף צושטעלן לצורך החצר. אבער שאינה סמוכה לרשות הרבים אינה ראויה לבית שער, אבער עס איז נישט סמוכה לרשות הרבים, עס איז ווייט פון די גאס, מענטשן דרייען זיך ענדערש דארט, מאכט זיך אמאל איינער walk ט דורך, עס איז נישט גענוג א צורך, דאס איז די מחלוקת, די מחלוקת זיי, די אנדערע מאן דאמר, די תנא קמא האלט ניין אז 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 למעשה אויב איינער walk ט דורך קען ער אריינקוקן, הייסט גענוג צורך אז עס קען באצווינגען אלע מענטשן פון די חצר זיך צו משתתף זיין, רבנן רבנן האלטן ניין, ס'קען זיין די מחלוקת איז אויך תלוי אין די שאלה ווי ווייט, איך האב געזאגט די צוויי models ווי מ'קוקט אן שכנים, ווי ווייט דארף מען זיך זארגן פאר איינער פונעם צווייטן, און ווי ווייט דארף מען קוקן אויף די individualism, יא, דער וואס וויל מאכן מער broad ווי מער אז מ'קען מחזק איינער דעם צווייטן, קוקט עס מער communal אן ווי די אנדערע, יא, ווי די אנדערע וועג, יא, ורבנן זיי האלטן ניין זימנא דדחי בני רשות הרבים ועיילי ואתי מיינט עס יא א צורך גענוג צו קענען אפילו בכהאי גוונא מחייב זיין יעדער זאל באשטיין צו דעם כופין אותו לבנות חומה, די גמרא תנו רבנן האבן געלערנט אין די משנה כופין אותו לעשות עירה דלתים בריח וכו', תניא רבי שמעון גמליאל אומר לא כל העיירות לא כל העיירות ראויות לחומה, נישט יעדע חומה דארף האבן א חומה, אלא עיר הסמוכה לספר עס איז נאנט צו די גרעניץ איז ראויה לחומה דארף א חומה ווייל ס'קען קומען, אבער שאינה סמוכה לספר אינה ראויה לחומה דארף נישט האבן קיין חומה, ורבנן ניין. זימנא דמקרב ואתי גייסי, אמאל מאכט זיך יא מען קומט אריין אפילו נישט נאר מען שלאגט זיך נישט נאר ביי די borders, אבער ממילא דאס איז די שאלה ווי ווייט צורך ס'הייסט צו מ'קען באצווינגען יעדע איינע פון די אנשי העיר. זאגט די גמרא בעא מיניה רבי אלעזר מרבי יוחנן, האט רבי אלעזר געפרעגט א שאלה פון רבי יוחנן, וואס איז געווען די שאלה? די שאלה איז געווען. יא, בעא מיניה רבי אלעזר מרבי יוחנן, האט רבי אלעזר מרבי יוחנן געפרעגט אזא שאלה, כשהן גובין, ווען די בני העיר זענען גובה געלט פארן בויען די חומות העיר, לויט וויאזוי ווערט דאס בעצם מיינט מען זיך א געוויסע סארט מין tax, מען tax יעדעם איינעם יא, איז די question פון די גמרא אזוי, אם הוא גובה לפי נפשות גובין, לויט די קאפ צאל יא, לויט לפי נפשות, או דילמא לפי שבח ממון גובין, שבח ממון גובין, לויט ווער ס'האט מער געלט דארף באצאלן מער, יא ווייל ער דארף האבן מער שמירה, אזוי ווי ער דארף האבן מער שמירה ווייל ער האט מער assets אין שטאט יא, דאס איז געווען די שאלה, basically. לאמיך אויסהערן א מינוט נו. בעא מיניה רבי אלעזר מרבי יוחנן כשהן גובין לפי נפשות גובין או דילמא לפי שבח ממון גובין יא? דאס איז די שאלה פון די גמרא יא? איז בעצם איז זאגט די גמרא אמר ליה א מינוט נאר אמר ליה לפי ממון גובין לפי ממון גובין ווייל די גייז וואס קומט אין שטאט איז רש"י מסביר תוס' איז מסביר לפי שבח תוס' זאגט דארט לפי שבח זאגט תוס' זאגט תוס' אזוי כיוון דאין סכנת נפשות באלד למעשה זאגט תוספות פארוואס איז מען מכריע אז מען גייט נישט לויט די נפש ווייל זיי קומען נישט נארמאל צו הרג'ן זיי קומען בעצם פאר די געלט און ממילא איז גייט מען נאך בתר דממון אזוי תוספות מסביר ס'דא אריכות אין דעם אבער אזוי תוספות מסביר יא אז זעהן זאגט די גמרא און רבי יוחנן לייגט צו ואלעזר בני יא ואלעזר רבי יוחנן לייגט צו ואלעזר בני יא ער רופט אים בני מיינט ער איז געווען זיין תלמיד יא געווען זיין תלמיד א תלמיד פון רבי יוחנן יא רבי אלעזר בן פדת איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן אלעזר בני קבע במסמרות יא כאילו מ'זאל זיך שריקן פון די הלכה פון די הלכה וואס ער זאגט יא. איכא דאמרי בעא מיניה רבי אלעזר מרבי יוחנן כשהן גובין, ווען מ'איז גובה, לפי קירוב בתים הן גובין, די איינער וואס וואוינט די הויז איז מער נענטער צו די חומה דארף צאלן מער ווייל ער דארף האבן מער protection, דער וואס וואוינט ווייטער דארף האבן ווייניגער protection, או דילמא לפי ממון גובין, אמר ליה לפי קירוב בתים הן גובין, ואלעזר בני קבע במסמרות, אזוי זאגט די גמרא. די תוס' מעשה בלייבט אז לפי קירוב בתים גובין, זאגט ער אז מ'רעכנט ביידע אריין די חשבון, סיי די לפי ממון און סיי די קירוב בתים, אזוי ברענגט תוס' בשם רבינו תם. Basically האב איך געזאגט איז, און דאס איז זייער fascinating אן אריינגיין אין צו צו טיף אין די גאנצע זאך, בעצם דא אין די גמרא האט מען דא דריי מיני option פון taxation, יא, וואס איין option איז וואס ווערט היינט אנגערופן progressive tax, יא, וואס דאס מיינט מען גייט מען גייט מען גייט לויט וויפיל וויפיל געלט דו האסט אין די זאך, אדער ווערט עס אנגערופן regressive tax, regressive tax גייט לויט לויט די נפשות לויט די קאפ צאל, ס'האט ווענדט זיך נישט נישט קיין progressive tax ס'גייט לפי ממון, אדער איז דא. Differential tax, יא, און בעצם בעצם דאס איז די דריי taxes, די גמרא, differential tax מיינט לויט די קירוב הבתים, קוק עס נאך וועסטו זען, אגב, so דאס איז בעצם בעצם די question דא, יא, וועלכע מין וועלכע מין tax, יא, די חזל האבן דא זייער sophisticated שוין אוועקגעשטעלט, ס'דא א tax וואס איז tax לפי ממון, דאס הייסט progressive tax, ס'איז דא regressive tax, דאס איז tax לפי נפשות, און ס'איז דא differential tax, דאס איז tax לפי קירוב הבתים, זאגט די גמרא. רבי יהודה נשיאה, דאס וועט מען שוין זען, וועט מען שוין זען מארגן, פיין.